Azul i wid ur neẓrin d wid yeẓran. Ass-akini d taggara n teqbuct n la Ligue ara d-yilin di Rwiba gar terbaɛt n la réserve n la JSK akked tin n Sṭif. Imyuraren uḥwaǧen imferǧen n la JSK ad ilin ar tama-nsen. Déplacez-vous ma tufim ttawil s ara truḥem ar dinna, xas akka d ass n lǧemɛa. Timlilit ad d-tili ɣef 4 d uzgen, stahlen neɣ ilaq ad bedden yimferǧen n la JSK, wid yesɛan ttawil, wid yesɛan, wid iqerben diɣen ɣer umkan, wid iḥemmlen diɣen tarbaɛt akkenni n la réserve, ad bedden ɣer tama-nsen, ɣer tama n yimyuraren i d-iṭṭalaben ayakini, ɛla ḥsab les vidéos i d-yeffɣen, bien sûr. Voilà, timlilit ɣef 4 d uzgen, ur neẓra ma d-tɛeddi di tiliẓri, normalement ad d-tɛeddi di tiliẓri, télévision. Ma yella kra, ma yeffeɣ-d lexbar ɣef wayakini, bien sûr, ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.